Perî Mutela jî Diyonîs zane. Dil ketmê dil ketmê cara pêşî dil ketmê dil ketmê dil ketmê. Zehrê min can Haco Şîdeh. Fîl te serbazî kiriye? Binê pê min rast bîn ez miafîm. Ma ez 24 hevya ecab şêrê de bîm. Hat şeq bî. Bila. Fîl pê şîrkê me ya ecab em boxçan sêw hebû te hinda polo xir ken powî zêran sêwlê veken. Bi xûjanê pê otirpûsî çin xwedê min keyfê ken nû kiçiko do. Boxçan mezin e serê ko welinde. Bila hî seyî tê hudbarî ne te dirû dike nego şûlogê kiçiko de he xûş e he çomî di gela xûş bîtin. Tu çiye mola de be wila heta eko tûriya no gundê kerê ne elamê çine şûlê bixû. Xwedê te xwe bot key. He? Hı? Weh çiya? Xwedê şihada ez bêjim hatine me. Vay babo, vay ewe çiye kuro bihele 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 vay babo wow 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 dengê gelan gîdanan niza ji sêvê an gela jî gofê vay babo way wow wow. Hûn min gohe ez bî cüretim lo ta erde xûranî firotî. Kuro tu min wext wîn kuleke. Bibeze ho bibeze bibeze kerê me yê baş dê bibeze ho. Kerê me yê xwîn fire. Zıkkım deşi kanka can. Hişoşin serê me do bêna moşna güve dayram he ber tirrît û nir helota me gu şer e. Ewe he tirrît. Wah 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 wah. Tu zanî çi ye Seyîd? Destgirtiya min hate bîra min. Te ana tu lajeya xerîbî ser dilê min bûm bêje. Bila ser dilê min ha lajeya xweş. Îca ez çi mala xwe xira kem? Be tu dibêjî dîwanî û nebêje. Keyfa min şeşbendiya û yê nizo tingil tingil jî nahî. Tu ciba ez bo te çi bikem e? Be ez çi bikem? Ev dal dibe bihara qulingo ser me dame qîrîne. Perûvaskê qulingê mişkem sîne. Ey saeta te xweş bî. Xwedê xwe cohinê te me hate bîra min. Hey dinyayê bêvefayê. Hemû mirov zanî lajê min te hatin ha, te xwe hevjînekê peyda kiriye ya kû ye? Maşallah tu mirov ker e. Ma ez mirov zîrek im tu pexîlatiya min dikî. Zîxa hû bin. Xolê me wisa min zamanekê xwîn kirin berê xwe dê çine me wenûke. Xalo xalo çimê çitilê çimekê.